teman-teman, hari ini aku mau makan oseng ayam pedas dan ini oseng daging cincang pedas juga teman-teman. Sebelum makan berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan. Tuangin semua. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan teman-teman. Enak. Enak. Mantap.
Alhamdulillah sudah habis teman-teman. Tak tersisa. Terima kasih untuk kalian semua yang sudah nonton videoku sampai selesai. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye.